Kuning. Yang kuning bukan tuh bajunya tuh baju si yang kuning domino. Dalam coba lihat ada tas itu. Bilang dulu. Itu ada jatuh tuh. Oh iya. Nah, ada sih. Oh, makasih, Wak. Masih itu kalau sampai, Wak. Tadi kan katanya kalau bajunya. Jangan digituin, diangkat. Ya kalau yang itu udah selesai. Kalau nggak itu besar. Oh, makasih, Wak. Makan nasi dulu. Jualan. Makan. Coba ya di batu kan, air panas. Kasih makan labu air. Tadi kasih makan labu panas. Makan pakai apa? Pilih aja mau ada piong air. Piringnya. Telepon. Mana? Teleponnya dipotong dua. Itu kata yang dikan. Ini dipotong satu aja semua, Peng. Ada. Jangan begitu, gunting. Yul, gunting. Itu gunting itu tuh ada itu tuh. Oh, bisa. Ini udah ada yang dipotong. Udah. Ini pakai kertas semua. Iya. Kertasnya juga digunting. Ini banyak piring, Pak. Ini kertasnya digunting, Pak. Bentar kamu yang dua. Silakan. Ini sendal makan tuh, sendoknya ada dua. Ada tuh, makan tuh, ayam. Lu jangan lu klipin, lu lemin. Bagi dua. Ini bagi dua. Ini kertas. Diklip ya? Ya. Kalau kamu belum diklip, aku bilang aja aja. Dia tanggung jawab atas semua ini. Ini kok. Nggak masalah, gue. Ini kok. Gue. Pilih. Nggak makan, gue. Ayo kok. Gue. Kopi itu lah. Ambilin. Udah ntar aku. Wan, kemudian dari lu nggak ikut. Wan, kamu nggak ada dari lu. Dari dimarahin, soalnya cewek semua di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 nonton. Nasinya dulu kali ambil. Nonton Batman. Nih. Nonton di rumah di atas. Lagi. Ada boat, ada bidadari. Ada bidadari boat. Ini ada masak. Pelan. Daerah itu siapa yang tinggalin ya di daerah itu. Ini datang kan. Si Chris. Jangan. Kok HP lagi sih? Yang kerja Ipo, entar duitnya kasih Ipo, jangan marah. Polangan kan hari ini lagi diberdayakan. Sumber daya alam. Iya, emang. Sumber daya alam. Sumber daya alam yang jadi berdayakan. Ngomong. Kerja. Ipo banting. Sumber daya alam yang dapat diberdayakan. Pakai sendok, ambilnya pakai sendok.